detik-detik dinaikkan perahu atau bodi. Bisa gimana pejengkel? Pakai menjaga para ABK, menjaga keseimbangan atau posisi perahu atau kapal nelayan ini atau bodi nelayan agar tidak masuk air karena pantatnya ini berada di ketinggian atau tinggi dari permukaan laut. Alkon sudah dijalankan. Otang lagi memantau dari atas. Poli. Iyo miring kanan. Para anggota nelayan standby. Dua pengawas berada di atas daratan, tepatnya di markas GAM. Ini kelompok nelayan sebenarnya ada 16 orang yang biasa naik di bodi atau kapal ini untuk melakukan penangkapan ikan atau mempukat. Tapi yang hadir saat ini cuma 1, 2, 3 sekitar 8 orang. Posisi air mulai pasang, alkon sudah bunyi. Tonton sampai habis ya. Posisi air laut kita lihat dari sebelah. Air turun sekali. Rupanya ada yang diperbaiki di sebelahnya. Sementara memasang bodinya ini, Rona atau Lahada, kapal atau motor Katintigo milik Pak Nor, dipanin melawan arus. Jauh ini dari darat, pasang jauh, surutnya jauh. Kota Kapar karena dari pagi. Ayako kobayako.
Lagunya agak-agak ini. Juragan Bonci dengan menggunakan kaos Banggai Hebat. Ini air mulai pasang. Kita nantikan bagaimana kelompok nelayan tangguh itu bisa menstabilkan perahunya atau budinya agar tidak masuk air. Jimmy, kita satu lagi. Ada Tommy sementara pada okrat. Juragan menggunakan kaos Banggai Hebat sementara berada di posisi tengah bodi. Jimret dan salah satu anggota nelayan. Dua orang berada di sebelah, satu orang ada di samping kiri. Ini airnya sudah mulai naik ya.